khalin lhang tin ka gal dol le. Lum mei a ka in lungdon na gam ahi. Mercy. Video. Video. Sure. Photo kikap di thanom a, kigong. Nang vetong vo. Tua. Tui nam. Kale, akale tucha hi sa ding, kale in neinu hi sa ding mai. La ha na bol cha ve. Tuni na soh kit tai. Tuni ka soh kit tai. Video na. Na toh khom kha hi ve. Na toh khom kha hi ve, tuin. Ani bo. Okay. Yeah. Bola ni ong. Yeah. Na to. To, to, to. To ko ko be lo he na. Okay. Jani to tuni to as na so. Bu khon na din na kichi man ha. Leiset gol ngaite. Nei a to kai lo ki hon dan ni dan ni. Tua ka mu kan la. Ni. Achanga pang jing e. Achanga pang jing e. Chulai pala mante na hi, sana lo ding ho, ken ten lai. Sana lo ding ho, ngan ding ho. Okay. Hoi, hoi, na, na. Lang veo. Okay. Jani tuni a jong a fel chin ong di. Tunia hi a fel loi hi. Fel chun hi. Ka hung kan, ka he an ne di he. Tucha ho, amo tucha ho ahi ve. Okay. Hiche lai pen hi asik chai nunga kichol ahi chomkhat. Cha don. Tuni nikho hi aum talou Pa Jangkholun Haokip, ama hetjingna lhansong don nikho ahin, kimang ahin, hiche hi atute hon ngailutna a ahin sempeh u ahin, kahin ngai jing uve, atuten ahin sempeh u ahin, ama hi date 9 June 52 kuma peng ahin, athi nikho hi 29 October 2017 tuni nikho hi ana bei ahin, ama hetjingna program lhansong phuna kinei ahin, hiche kina hung kimang ho jouse chunga kipa thu kiseiyin, alim u jong aban bana hung kikap ding ahi e. Amaho hi nute ho, tucha nute ho, pontho tah a an hon le cha om ho ahiuve. Amaho jal a hi tunia hi cha le bu nomtah a ineh diu ahin, amaho jouse chunga hin kipa thu isei uvin ahi. Amel u jong hoi thei lheh jengin, abu hon u jong tui teitei ding ahi. Ahoi chi hung kilheng doh dan hi, um dan hi. Amaho hi sasung sem ho, apon se asop pet tau hin tua hi, salfa man uva asop mu hei pi ama, asop mu ham, pontho tah a, tucha, amin u le Lalen Party ti di dan ahi tai, abon chu ken kisei dan tin, apon se aha sop lai tau hi, atui atui hi chi asop ho hi. Chulai a pontho tah a sat, semthem tah a sat hi, Pa Nehsei sasem a kithang specialist ahin, ama hin salu asemin, ahoi jong ahoi mama jengin, apontho in, akoma khu Gogo ahi e. Ama khu. Tucha, sasem ho, sa jong hoi thei mama jengin, adim set set in akilui jengin. Chu hi ahung min phat le neh soh kei diu ahi. Chulai a hin tunia lhansong hong dinga hung ja um tahtah nu le pa te ho ahung uvin, amaho hi aban ban cha amin u toh kan sei ding ahi, ama hi Kotara nu Ngaivei ahin, amel jong ahoi in, kipah tah a chulai a hung lhah jeh in, insung miten kipa thu isei uvin, ama hi hile Nu Lhingjalam, ama hi muntina nana mu kha mai thei u, ama hi viral a kithang ji ahin. Ama hi Nu Lhingjalam ahi e. Ale, ama hi Pa Jamkho. Jamkholet. Jamkholet. Pa Jamkholet ahin. Tuchana gollhang tabang a um nalai hi ama jong hi. Chulai a hung lhah thei jeh in kipa thu isei uvin. Ama jong hi Pa Jamthang. Jani chakhat a chu atupa ana jin a, ama jong hi gollhang tabang a hinkho man a, kipah behseh a hinkho man ahi. Ama hi ahile Pu Tongkhai ahin, Khaiminlal pu ahi, mi het dinga chu. Chuchu ahin ama hi Nu Ningkhuchin. Ama umlouna hi imacha chalha thei ji lou. Insung program chu ama umlou le chalha thei ji lou khat ahi e. Abana hi hile Pa Jamkhomang ahin, Matalam Bulen a um ahin, Pa Thenthang bepa hi, ama hi Pa Thenthang ahin, Pa Jamkhomang bepa ahi kit in, Pa Thenthang hile Pa Jangkholun naopa ahi e, Matalam Bulen a um ahin, abana hi Pa Doulun, ajouva isei pau, Pa Jamthang loipa, amani hin aneo laiya jat chom chom abol hon a thusim kidang dang anei hon ahin, ama jong hi tuchan a hi mel kikhel louva, hoitah hitah hi um jing ahi. Abana hi Pa Thangpu Dampi a um ahin, aum talou, Pa Jangkholun in be a ana man ji pa chu ahi e. Abe lui pa hin lungset umtah, ama lungset umtah tuni nikho hi ama dinga hi lunghel jong um ding, kipa jong insung miten kipapi ve. Ama hi Pa Houpu ti tange na. Ama hi Pa Houpu ahin, Phaiya Haokip Veng a patna hung ahin, a insung mite toh ama hi aum talou Pa Jangkholun naopa ahi e, alhun pen ahi e. Nute melhoi tahtah ho hi ahile, Pa Jangkholun atu achate ho, asopi ho ahiuvin, mehonna, salad bola, nungah jong, nupi jong, hitia hi tucha natoh pontho tah a atoh u ahi e, kipa umin, amaho jong apontho thei mama uvin, ani asem u jong tui le akilom in ahi. Ama hi ahile, aum talou, Pa Thenkhogin loinu ahi, mi jousen ana he uvin lang, ama hi Nu Ngaijalhing, Pa Tinmang loinu ahin, ama hi Pa Thongsei loinu, Nu Tinnei ahi e. Hilaiya ho hi ahile, buthuh ho hi, nu fel tahtah tucha, buhon fel tahtah ho ahiuvin, amaho hi pontho tah a ana hon uva tua hi, ahon min sau athuh u hitan, amaho hon min sa thu hei, mi hon min sa thu ham vang kahe he. Alal tahtah ho hon min sa nom tah thu ham, amaho thu ham vang kathei lou he. Ipi jongle apontho mong mong ve. Ai, sin na ho ding gel na hung vai gei kei chu kei jong hi. Hung kigong tu. Media party hung kigong tu kai ve o. Tou ho, gollhang melhoi tahtah ho hi, aji nei nau jong nai cha chai nalai in. Ama hi hile, Pa Jangkholun te in ban chana, Nu Ningvei dukan neipa hi ama hi. A dukan a hung Nu Ningvei natoh ji hi. Ama hi Pa Lalboi ahin, tua hi houbung lang hihen lang, khosung lang hijongle, poimo, mi poimo tah panmun nasatah tah a, ei lamkai jing u, lamkai pha, lamkai len khat ahi e. Ama, abana pa hi hile, Pa Tinkhup, akithangthang pa chu ahin. Panna neilou, Jangpu, akithangthang pa, minthang pen, aumlou le imacha hithei lou, kit ma hi, ama hi. Chuchu ahin, tutua hi District Headquarter Chairman jong ahi kit e, Pa Jangkholun jong hi Chairman ana hin, ama ban joma hi, hung kitol tol a, tulai tah hi ama pang ahin, abana hi hile, Pa Letkhai. Pa Letkhai nin veo. Pa Tinkhup toh ama hi becha ahi honin, ima jousea saholna langa number one ahi kit hon e. Gollhang John Neo hi ahile. Chuti kit na chu. Aji ajang umlou a, khosung le houbung a hi kimangcha kit ma hi e, mantam pen pen John Neo. Smart pen ji. Smart pen, ima jousea, fel jet. Abolmo umlou, asahmo umlou. Gollhang John Neo ahi e. Lunlenthang, Jek Jek ahi e, Jek pu min tamtah neipa. Aloipa, Nu Nenem. Nu Nenem jong hung lhah jin kipa ume, la sah them tah hi ama hi. Hilaiya hung tou ho, chi chemcha akhut lang nia choipa hi, tubul pa hi, tubul di mong mong hin langkhat a len a, alangkhat a agu sah jia, alangkhat a aphe bol jia ama hi, tubul di tah, fel tah ahi e. Henkholet, Palet, ama hi, Pa Jangkholun tubul pa hi. Chuchu hin, abana hi hile, amani hi afel mong mong. Pa Jammang kiti, District Headquarter a Pa Jammang kiti pa chu ahi e. Ama hi, Pa Jangkholun dinga, a ijakai ahi jengin. Mi jousen ama hi, ama mel a kimu jeng khat ahin, kin jouse hi ama panna a hi hung chalha ji ahin, Pa Jangkholun bepa jong pang, a inneipa jong pang, aloipa a jong pang, ima jouse a pang ahi e. Lhansong donna sa, sakin hi Pate ho toh kihoulimpi phat lai tah ahin, hitobang tah a nahon jong interview nahung bol uva, insung mi ahen ho jouse jaona, i custom uva sa kin che ding dan, tupul pa toh, insung mi pa ho toh, kabonchauva discuss kabol lai tah u hi, kakipah uve. Pa me. Tou nungah melhoi tah nu hi Pa Jangkholun chate lah a, tua umse ho lah a hi alen pen ti ding hitan tin, Chinneo, Nu Chinneo ahin, ama hi Pa Papau toh kicheng ahitan, nungah vang ahi tapoi. Ni lam khuting chu ahin, Songpi a pat na hung, hiche lai program a dinga hi hung ahin, kaninu ahi e, kipa ume. Chulai a insunga tou ho hi le, chi amasapen a i u nu hi Nu Lhingkhohoi, Nu Hoinu, Pa Jangkholun, tunia song kidopi pa, inneipi ahi e. Abana hi Nu Helam, ama hi Pa Thongkai loinu ahi e, insung mite kihettona kan bol ahin. Abana hi Nu Ningjahat ahin, ama hi, jong hi aum talou, Pa Songam loinu chu ahi e. Heni min chu pitai. Heni Otngai, ama hi Heni Otngai ahin, Lambulen a pat na chulai songdonna kin a ngailutna neitah a hung lhahpi u Heni Otngai ahin, ama hi lasa them, nungah, Nu Lamneilhing ti taute na, ji neitai, Nu Lamneilhing nu ahi e, hetthei dinga chu. Abana hi Pi Lhailam ahin, ama hi District Headquarter a um ahin, ajou a Pu Tongkhai, Khaimin Lalpi ahi e. Ama hi ahile Nu Lamkhoneng ahin, Mata Lambulen a um, Pa Thenthang, Pa Thenthang hi Pa Jangkholun naopa, Pa Thenthang loinu ahi e. Ama hi le U Deikho, Deikholhing na, U Deikho ahin, ama jong hi aum talou, ka u Lunlet jinu ahin, Lunlet chu Pa Jangkholun naopa ahi kit e, amaho sese hi moucha ahiuve, insung mi. Kei hi kahile, tuhin keima hung kiphong kati, mi kaphong phong, kei kakiphong na hi na. Kei hi kahile, tunia hi media person ho kahin. Ti taute na. Kei hi ahile, Pa Jangkholun hi keiho dinga ka insung upa u ahin, kei hi Tinkhup loinu kahin na. Tunia hichea natong ho hile, Aicho hi kei vetsuina noiya um ahi e. Sabol ho henlang, an hon ho hi henlang, cha om ho hijongle, keima instruct na noiya hi na atoh uva thil abol uva chu hi, kei mopohna dan ahi tunia hi. Kabol tabang chet na chu nabol uva hi, kahil tabang nabol u le phanante ti chu kakinem e. Oh, apha e, apha e, kipa ume. Ipi naneo ham? Ipi naneo ham? Chocolate ham, lollipop ham? Tua hi tunia Pa Jangkholun ngailutna la choina, nute pate hon asah u. Tulai, ipi kati ding tam, ipi kasei ding tai. Pula pala na, pula pala kaiya, ala choinau asah u, akitil lai tah u ahi e. Ajou tengle, akisepna lo, ahiloule asempa koi ham ti ho jong chu, a meaning toh ini doh diu, ini ngailhah diu ahi na. Tua hi Pa Jangkholun la choina, ahin la choi Pa Doulun in ala choina hi ipi a meaning toh asemlona le ajeh ho, phatecha paogil ahi jeh in eihin ledoh peh uvin tin na, keiho hettheina dingin neihin seipeh leu chun phante hepa. Kabolna chu, hesoh kei uvin. Jangkholun thi ni chu mo dap ma dap leng e. Khosung tilou insunga mo dap leng kum ahi. Kagel kalung amang jel, tu ka kagel gel kum ahi. Tu ka hin mi chu kiche nan. Mi athem soh kei na, lim soh kei na, ama banga thulhun athei um talou. Kalung hel ta chu o. Hicha chu kan bol a. Katoi se, katoi ngailha aki e. Ama chu athi tai na. Aki e. Ipi ta bana chu. Insung jouse athip tai. Phunglai jou jampa, phunglai jou jampa kati. Achu chai bou ve. Phung lai u jam pa chu. I phung sung uva dinga pahcha tabang ahi ama chu. Mi ding bai i u dinga chu. Pahcha tabang ahi. Ka toi ngai lha a ki e na. Singsung lengthei a khong e. Singsung lengthei a khong e. Phunglai Zojam pa na, ama kiseina chu na. Zojam pa chu thipa kiseina ahi i um. Tuhin, hiche la Pa Doulun in ahin sem, nu le pa te hon asah chu ana ngai u hite. Asante le la ang pi. Oi, lai ka hung lo ki tu na. Len hang kum khu tin hei pang jong le. Mun pi na lim dam noi thang a in. Hom thoi in lai, kabang thei pu. Aphat jong kitoh chet tan, pung 2 le minute 28 ahin, minute 2 advance a phat la diu ahi. Computer age ahitan, competitive age ahitan, hijeh chun phat hi kitup chet a ilah diuvin, kideisah uvin, tun Pathen henga taona, phat ho Pathen a pedohna, Nu Lun Sennom, Chairperson, Women Department, ama chu Pakai min in ikou tauvin ahi. Van le lei le asunga thil um jouse semtu Mangpa ka Pathen. Nang ka hinna u, ka damna u Pathen, na min sangtah in kang phatoi masa u ahi. Pa sengtho ka Pathen, tua le nangman tuni a Pa Lun in hing notset ta jongle, ama theijing na dinga, hansong don na dinga, aji atate ahin, houbung te ho ahin, tami hansong don a program kagon te ho jong, boina hahsatna ho toh hung tomkhen a, tuni a kilom tah le phatah a hun pha damna nang pe jeh in na konga kipah thu kang tun u ahi. Pa sengtho, tua le tam kin sunga kang kiman na ding uva, Minister ahin, tua le choir le sa ding ho ahin, tua le houlim dinga program a hing kigong le houlim ding ho jouse bangkim, nangma loupina ka phondoh thei cheh na dingun ka mimal chet uva Lhagaovin hing pol a hing panpi dingin na panpina ka ngen u ahi. Tam program ka abul na hing patpi a, atop tah na nangma deina banga ka jo theina dingun, ka hun u apat apat atop tah in kithopi dingin chi-in na panpina dei in ka Mangpa u Jesu mina ka nget u ahi. Amen. Tun aban an chapei ngal u tin. Hangsun hongna pa hi, keiho Minister pu aman phat chu hon jai tan gei in ama khut a pe taute. Israel akitol pai in Adar in thingvum gal a chun ponbuh asung e. Pathen in athu isim le jao hi athah in phattheiboh peh u hen lang. Chulai hin Jacob le a inneipi Rachel hinkho a konin tunia iphat man dan u gave suh u hitin. Chuni gave na hile, hetjingna, ngailut hetjingna, songdohpeh na kin le songdoh hon na kin chu ahung hitan. Jacob in a inneipi deitah Rachel athi phat in Ephrath lampi Bethlehem a chun ana vui in, alhan chunga chun songkhom khat ana tung in ahi. Hitobang ma hin vannoi leiset kholjinna gam a, ikholjin nau gam a hin, Nu Lhingkhoi le a insung mite kholjin khom jing ihi lai in amaho insunga ding ding in, insung mipan, leiset hinkho hin nikho lhingin ana molem tan, hiche nunga hi amahon jong Jacob in aneipi ngaitah Rachel a dinga songkhom ana pu banga, alhan chunga, inneipu lhan chung ngeiya, hiche lhan sung ahin tun uva, hondohna kin dia ikikhop khom theinau sunga jong, insung mite pachatna lentah mai ipeuvin jong ikipapi uvin, lungmon lhamonna chan diu jong ideisah uvin ahi. Chun Jacob chu akitol pai pai in aji lhan chunga songkhom atunna chun, hitilai chun aumden pon akitol peh in, Eder in thingvong gal a aman ponbuh ana songin ahi. Tobang hin Nu Lhingkhoi le insung miten jong, hitobang pa khat chana jeh a lunghem puldouna hi umden louva, malam jona, insung mi nun lamkai a Pathen panpina thuma, cha le naote ho le insung miten nungjuiya, hoitah a malam no jinga, khantou le machalna einoh peh diu hi kineppi le deisahna lentah ahi. Mi pamlou nungin building jong ana san, ajo nai ho hita dingin itahsan in, insung minu le insung mite pachat umin, chuteng le tun jong hitobang mi tamtah in agonna ajo lou, ahilou le boldoh thei lou, lhan sung ana tundoh pa jong hi kipapi um le pachat um ahinau avel in kahin seidoh kit in ahi. Tun song hon akin a sun ana lut uvin. Ana um talou, Pu Jangkholun lhan sung kiphut hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, Pakai lhacha, Pastor CFC keiman kahin hongdoh tan ahi. Achunga lhan sung chunga kisun lekha hi hin sim nge. Lunglaija Beijing Milun Jangkholun Haokip, 09/06/1952 to 29/10/2017. Phat le nikho kikhel henlang, lenlhang kumkho itin heipang lha jongle, munpi nalim damnoi, lhangai in homtho itlai, dangmon ngailai, kabang thei himhim pouve. Nulun Lhingkhoi Haokip le Singsung mite, District Headquarter Tuibong, Elha 29, 2020. Minister Reverend Doctor Ngulzathang, Pathen koma taona namang hite. Lungset them le khoto them vanam ka Pau Pathen. Tunia anam talou, salut um tah le, mi phachom tah le, it um tah mai, Pa Jangkholun ama anam talou jeh a, ama ngailut het jingna, lungsunga cham jing vei jing chu, mu thei a lhan chunga, insung mi nu le achaten, hiche lhan sung hi ana doh uva, boina umlou hela tunia hi hondoh thei um tah jal in kakipah uvin, namin sangtah in kahin thangvah in ahi. Hiche chunga hin Pakai, insung mi nu le chate le insung mi ho jouse dinga, lungmon lhamon konna hidingin, nangin phattheina sung chansah din katao u ahi. Asuse thei, migilou mi engse, koi tobangin, hiche sung hi, ngailutna jana neilouva, asuhset louna ding jong neihin bitpeh un tin kataovin ahi. Asim jouse, amu jouse, lunglai gila, hiche, Pu Jangkholun amantamna le, ngailut le salut damna, insung miten homthona ho, gil tah gelna joh a pang thei dingin, mi tamtah dingin phattheina nachan din katao u ahi. Hitichun ka Pau hingjinga chungnung Pathen, tunia nasuh, lhinglel tah puma, hiche lhan sung hon nang kinei hi, nangin lhagaovin phutdet in phatthei boh din nang kahung tao u ahi. Loupina jouse nang kahin pen. Nangin tunia nakitong thil kibol hi, Ahung khom ho dinga kipa lungmonna, nangma loupina geldohna, insung minu le insung mite a dinga jong lungmonna le phattheichanna le malama kalasun uva, lhagao tahsa hinkho lolhin phatthei achanna diuva, atilkhou uva le amapuitu a hung pang dingin, nangin hiche nakitong le song kiphut hi phatthei hin boh in tin, eihuhhingpu Jesu mina kahung tao u ahi. Amen. Tuna bana hin Church Choir ten Pathen vahchoi la khat hin sahpeh pei diuvin ikou tauvin ahi. Tuni hin ama kinepna gam alhung tan, tunin ama hetjingna song idou doh kilhonin, kinepna gam kagel jing poi, leilung don kana gal lam ti la chu hin sauving kate. Tuna banan chal pe ngal u hitin, seima bangin. Pahchaboi opina part chu na mang u hitin. Amasapen in DHQ Authority amahon hiche phat hi Pakai minin lo tau le tin, Pakai minin kou tau le ahi. Amen. Abana seima bang chun houbung lamkai ho, CFC houbung lamkai ho. Jai le Ai Committee. Hiche pahchaboi ona hi ahung kichai chai le, achaina pen ahin, Neopi Lamthemkim in houlimna neo aman nom ahile kilom in, ama hiche phat pe diu ahi. Tuna banan chal u hitin, ama office staff ho ana kou tau hite Pakai minin. Five man army. One man army. One man army. Kipa umin. Hotel group, Pakai minin kalsong tau le kipa umin te. Hai, hai, nge, nge. Abana min pu ho, kiusa nom kit un lang. Amaho hi toh, hotel a tou khom khom jing u ahi. Min pu dang lou ham. Dang hong lou hin tin. Insung mite hong hin tin. Insung mite hong kichai chai le, amichang a hung kiging mai le, cha hi chi kithil hin ti. Neopi hi insung mite ho phat na hin nangma hung ding pei pei le chun kipa um inte. Achu achu be a kou kit sangin. Neopi, amin tah Lamthenkim ahi. Amasapen in, tunia hiche lai muna lhansung hondohna neihung pe jeh uvin, nangho chunga kipa thu kahung seiyin, tunia hiche laiya kaseinom chu ahile, kapa chu nahesoh kei uvin, ama chu ami hi nangho jouse jong nahesoh kei diu ahin. Hijongle ken tunia kaseinom, kasei mangmo chu ahile, kapa themjilna lama ama nasatah a, themjilna lam nasatah a ana khohsahna ho chu ahin. Ama veng sung lah hihen lang, insung lah hijongle lolhinna aum le ama akipah pen jin, mi lolhinna ding ho, mi lolhinna ho akipapi jin. Hijongle ama themjilna lang ana khohsahna ho chu, keiho chung kisana jong eihil jiuvin, eitilkhou jiuvin. Sum itobang in hahsa lheh jongle, keiho lekha simna di hihen lang ipi hiti hijongle, a-it mong mong hih in kapa in. Aman adei pen chu ahile, kamitsu diu. Kamitsu diu chu ana dei pen ahi jin. Keiho thil kabolna diu hihen lang ipi hijongle, sum aneilou pet hijongle, sum aneilou na ho ahetsah ji louvin, ahol jin, aban le keiho mitmu, keiho mitsuna di chu ana dei pen jin. Coaching kalah lai hoa jong, itobang in dammo lheh jongle, ihung thah jin, ihung pui jin, exam di hijongle, ikol ji, idoh ji, ipi nati nabol hoi nam tin phatah in ihon idong jin. Hijongle tunia kapuhnat pen chu ahile, kum masa a kabol masatna chun kalosam in. Hiche petna jong chu aman ikineppi thotho in, kum kit le ibol thotho ding ahi atin. Ahin, akum kit in kamu phat in ama aum tapon, kasim lai a jong kakihoulim na hon kapass, ka result kahet a kapass ta, Ka geldoh masat pen chu ka pa ahin. Aman khatvei coaching ka lah lai uva khatvei gari a ka hung nauva ka pu Jamlet toh kei toh ka hiuvin. Akihou uvin, amaho a office uva chu a staff ho ti ding ham, akaikhompi ho khat, aloi ho khat chu NEET pass hi di dan ahin, aman aseiyin, ka pu Jamlet in, tunia NEET a pass in, apa in cha ahoppi in, tua nang jong na pass a le na pa na bol, abol di ahi e, atin, chuchu ka geldoh masat pen ahin ka pass in. Ka pass a chun ama um le chu kipah ding, cha achoh lele ding, ipi kin thupi tah ibolpi ding hin hijongle tun, ama um ta hijongle. Hijing jongle aman. Aman ihoulimpi na ho, itilkhouna ho toh ka kichin jingin. Niseh in ka kihoulim ji lhonin. Promise ho jong thil tamtah ka bol ji lhonin. Ama chu isuh lungneo nom ji lou dan chu ka damsel nai ti, phone a kihou seh jongle ka dam nai, na lekha kisim in iti ji ahin. Athi ding kun chan kisa nang chu adamsel a kana koi ahin. Hijongle Pathen phatsah hi ji hintin, Pathen mun anom jo a um hitan tin hijongle, keihon insung mi ka u te hin, ka nao te hin, ka bon uvin, ka pa ka ngailu uvin. Aman itilkhouna ho jouse jong tunin ka kichin jing uvin. Genthei tah in hinkho um jongle, kana sei jing hi ka pa koma. Gentheina aum a le kipana hung thotho ding ahi kana ti jin. Ava tun kipana khat le ni kinei jongle ama aum tapon. Hijing jongle hiche aman ana, mi ana ngailutna, mi ana khotona ho jong keiho chunga aga chu, kei chunga aga chu dan in ka la in. Malam hinkho a dinga, ka u te hihen lang keiho hijongle, nei taokhompi jing uvin lang. Ka kim, Chuchu hinte ka kipah e. Pasal jing in jong, pui sei le kha ahin, ti tabang nikho le hin, jongle man. Kim tuntun a pa ngailutna thusim themkhat ahin sei hi, pachat um tah chanu ahin, ama jal in Pa Pathen thangvah uvin. Aman ahin sei chu, MBBS abol lai thu ahi, MBBS amu thu ahi. Ipi ham ti, mipi helou in di jeh uva kahin sei ahi. Abana hin, koi tabang, kei jong pahcha kape nom e tia, kiman lou ho, phat thong lou hi jeh chun, kihot pung dia chu, ama kha hile, phat chomkhat long katin, hiche hin, kikhal chei chei louvin, ol ol chan, mipi ape nom ho dingin phat napeu ti ve. Phat chu mipi na phat chu, akichai ding jong ahipon, nape nom nom in jong, ti phat jongle, nahung pe thei u ahitai, ti chu hintin, nahung pe thei jing u ahi, achai chan geiya. Tun, i program ho ban in tol pei ngal u hitin. Houbung thalenga houlimna. Pa Tongmang, Chairman, Executive Committee. Houbung thaleng in, ngailutna salam kahin bol e. Kum thum ache tan, Jangkholun in eidalhah nau hi. Ahin, tuni chan gei hin, khosung kin kineina hijongle, houbung kin kineina hijongle, ama hi sumil ni aumpon, houbung a dingin jong ama hi athah jing e, ti hi amasapen a kahin phondoh masan hintin. Ahinkho thusim kijihna houbung a apanlah dan ho, akum ho le, ana poh kum ho, apoh phat sung ho jouse chu hilai mun a chun akijih tan, chu chun seida tan katin. Jangkholun hi houbung a dinga jong homtho umtah, Joint Conduct pa in neocha hin sei tan, Christian Fellowship Church District Headquarter Tuibong jong hi boijou a kipan a chun, hilai houbung jong hi kivaihomna jat chom chom hung um ding dinmun a um jing lai in, tin le hatho in Christian Fellowship Church hi ding ahi ti hi ama ana hapanna jal chun, hiche houbung jong hi jangkei a ana kiche jing a, tuni chan gei a hi ding jing ahi jeh in Pa Pathen kathangvah in ahi. Ama panlahna ho hi houbung sunga, khosung keu hipon houbung sunga jong hin kivaihomna jouse a, ijakai jouse a hin ama in lunggel ahin to a, chuteng le houbung hi hiti hin kikalsong le pha inte ti ho hi ahin podoh teng le, houbung a dinga hi akijot lampi ho hi akitohmo um ji louva hi kikalson ji thei ahin. Mi tampi ama in kei hi nangho sei lou lou kasei ji jeh in, kei hi opposition party kahi ati jin. Ahivangin thilpha ding ho ama in ahin podoh jin houbung sunga. Hiti chun ama kukalna jal ti ding ham, ama pan, hapanna jal a hin thil tampi houbung a kiboldoh in, houbung a ding jong sumil thei hipon, kum thum ache tah vangin houbung a ding jong hin ama hi athah jing jing nalai in, sumil ni aumpoi ti chu kahin phondoh kit ahin. Hilai a kijih thalou houbung kivaihomna hin constitution, danbu kiti khat hi 2014, kahet khel, 2014 in ama lamkaina hin danbu ho jong kakisemdoh uvin, tuni chan gei hin hiche danbu dungjui chun houbung jong akilamlha jingin, ama umta hijongle aboldohsa ho tampi houbung in tuni chan gei a hi kichepi nalai ahin, sumil ni aumpon, kivaihomna dinga danbu kisem ho jong ama lamkaina in akiboldoh toh kilhon a, tunia hi ama umta hijongle, ama in alhoh, chuteng le angaitona lungthim asen ho chu houbung in aga kine jing nalai ahi ti chu tunia mipi ho koma kahin phondoh ahi. Chuteng le kivaihomna thil ama hi avangphatna ti ding ham, gollui ho kihou a hijongle ama jao thei ahi. Gollui thu jong ama hi ahai umlou beh. Gollui ho in, gollui thu chim asei le jao thei ahi, la asah jongle jao thei hinalai ahin. Ahin khangthah ho tulai a lekha them, khangthah ho kiloikhomna jong hi ama hi lhamo kit lou ahi, update mama jing kit ahi. Tulai computer age ti vang uva hi ama hung jao mona hi um mong mong kit lou ahi. Hitia chu khangthah le khanglui gomkhom a, la hitata, thu hitata, ipi chu kibol henlang hijongle khangthah le khanglui agop a, lai chu ani ni a hi master che che ahi ti ding ahi. Gollui la ho kipat jongle sah kom, tulai khangthah ho la ho isah jongle sah thei kom, ala sah thei toh kilhon a chu khangthah ho toh jong hin thil thah thah pohdoh ahi ama athepna lang ahi. Akum atam vanga chu ama sanga kum lhom ho sanga thil thah gel sang mi ahi. Sunday School Day ti ho tobang kahin man u jong, ama in ahin geltoh chan a hitin tuchung kimang le hoi inte inte ahin bol ho jouse hi houbung a dinga jong hi thanom um ngansen ahi jin ahin pohdoh ji ho hi. Thachol chu um jin ahivangin genthei tah a kibol le akikipah soh kei jin. Kum khat jong chu i-in lou ham bol kapeh uvin, ama jong apangin, ahinkho thusim a kijin, bol kajing peh u le ama sun langin ahung buiyin, haikhop louvin ahung umin hospital lang kalhung uvin, Pathen jalin ahung kidodoh kit in, hilai a hinkho thusim iji bang uva, insung miten ahin ji bang uva hi, houbung in jong kilungmonpi laitah, insung mi jong lungmon laitah hi, tuin nalungmong tauve tia eidalhah tobang uvin aumin. Hichun houbung jong hin akimil thei poi. Houbung a dinga hi nasatah a akhoh a hijongle, akhoh khohna muna chu pan ana la jeng, kikhopna suboi ding ho akhoh a hijongle voh jong khohsah lou ahi ama hi. Thingnoi hin thingchung hijongle kikhopna suboi ding le voh da ve jeng ahi. Athu ho la seitoh ding tia toh ama bol ahi. Houbung ngailutna jal a hi athilbol ho hi ana nasa thei ahi. Tunin aboncha ken kisei le phat ni talou diu ahin, a contribution houbung a dinga hi seijou ho hilou ahi ti hi tunin kaseidoh nomin, aman aphat lou changa hin dalhah u hi lung akigelin, tuni chan gei hi aphat ahipoi kiti ti jeng nalai hi kum thum ache vanga hi khosung mi hon jong kin akinei teng le kigeldoh in, houbung a kin akinei teng jongle ama hin sei dinga kikoi, ama nen gel dinga kikoi hi um ji ahin, ahivang ama um ji te hin ahile lhahom um lheh jengin, eineipin la bolpina amangkhum lhana vailou konin kagelin, kotmol gal a kadot le, angkoi ngailai thong lhunglou ati tobang hi houbung ho jong akitai. Hiche hi office kaina in aseina ahin, office kai a vailou kon ham katin kagelin, kotbeng a kona kagaldot jing jongle, ka inneipu hi ahung lhung tahih e, tia nala bol tobang bang hi, houbung hon jong, khosung hon jong kigel jinga kimil thei lou hin, tuni hin alim ho kilom tah in, lhan song hoitah kilom tah in insung miten ahin gon u hi, ahin gondoh u hi, houbung ho jong kakithangat uvin, nangho jal in Pathen kathangvah uve. Adam laise insung mite ho jouse Pathen in napa u, na u song nadoh u a kon hin hamphatna tamjo nahung chan diu houbung miten kataonau ahi, kakipah e. Abana hi pute houlimna phat hin tin, hichea hin pute phat a hin Pu Jangkholun pennate phat chu napeh u hite. Masa in, tuni katupau Jangkholun leiset hinkho adalhah a, ama geldoh jingna Janglum song tunna nikho ahung lhun toh kilhon a, ama chunga kipa thu hi ading ding hi ahahsa in, keiho insunga jong. Hichun kagel a ahile, ama hi pute ngailu tah khat ahin. Hichun ama sanga dong jo kahin kei jong hi. Ahivanga aman, "He pu, he pu," ti. Hitabanga chu pute ngailu khat ahin. Hia chu insunga tubul a kimanga chule insung kin jouse ama kipansah ahi. Ahinla, kasei nom khat chu, kei hi vangset khat chun insung hi kiphahsamna tamtah um phat hin, kei jong hi insunga hin langkhat na mi upate kahi vang chun, langkhat na chun neo jo khat kahi jeh chun, ama akhang jong ichan ham khat hi ahung che tan ahile, anu khang hi, keiho loi hin itobang ham ti jong hi kana het lou ahi. Chule athusim jong kahet lou ahi. Hia chu seilou ding kati jongle, mi pute ngailu tah khat hija akin kichai ni beh a chu, puten chang khat beh kisei lou le, ama jong alhagao chu kipah ponte, lhasen te, ti hi apute ngailut jal a chu kahung dindoh ahi. Hichun ama hi langkhat na chun keiho kaniu ngailam kiti hi ken jong ajo kasei bang chun kana hepha pon, kana theipha pon. Achule amaho hi tuhin keiho insunga kona hi, keiho hi Changleite kahiuvin, Tersing sunga Changleite lah a chu keiho hung kikhailhahna chu ahile Vumkhai ahin, Vumkhai a kona chu Seikhai ahung hi in, abana chu Khaichal ahung hi in. Hiche Khaichal chilhah ho, chilhah a kona chu pasal thum anei ahin, pasal thum lah a chu abul chu keiu kahiuvin. Chule anina pa chu ama nu, kani nu chu ahin ahi. Ama penna te chu ahin ahi. Hia chu phunggui sutna kasei jong ahi deh pon. Athu chu ihal khat hetthem lou uva le, tuna seipan hoi lang lang asei a, ipi ipi abol a, ipi ipi aseidoh ham ti mei thei u ahin. Koi ahi, koi hija ta khu thu asei noh phat seh chu nam jong iti thei u ahi. Hiche ahi a chu, themkhat athusim chi dan chu kahin sei ahi. Hia chu, hiche pasal thum lah a chu, anina pa chilhah te chu ahiuvin, tun amaho hi kol langa cheng uvin, aiti a kol langa cheng ahiuvin, kol langa hin city dunga in nom tahtah ni jong chu aum thouvin, lekha them tahtah jong aum thouvin. Ahivangin kihoumatna hi hahsa in, tu chungin ken jong amasa in U Jangkholun athi ni chun, amaho jong hung jou pon, keima ma kana dingin, pute bei a iti ama mo thi dem. Hichun, tin, kana dingin, hichea chun jong kana seijin. Pute hi kol langa um ahiuvin, melma la um ahi jeh u chun, gangtah thupehna jong ahahsa nai. Hijongle, tu chunga chu, tu chunga hitan a, kit lang le kin le dong ama hile, amaho chu ana hildoh teitei uvin lang, khonung khuma thu hen lang, ipi thu hen lang hijongle, ana kihoumat uvin, ti hi kana vailhahna khat jong chu ahi. Ahinla, amaho jong chun, hoilang hol ding, hoilang iti ding jong chu, ana het vah lou jeh uva chu, thil hi, tunia hi, kei jong, tu hapta sunga chu kajah ahi. Hia chu, amaho kahil ding jong, kihil vah thei lou ahitan ahi. Hiche ahi jeh a chu, ipi hijongle, pute hina chun, kiding meimei intin, aning a kah vang sei ding kathei poi, ti hi ahi nahi. Hijeh chun, ama hi, kaninu hi, chapa ijat nanei a, chanu ijat nanei a, iti ham jong ken kahepon ahi. Kei jong khang ichan ham khat, chi nunga, chi jou nung kahitan. Chule, tua ahing nalai ho jong khu kakikhen nau hi amau hi, changlei a kona kalen lhah nau a kona chu, akhang nina a amau hi kin chun ahi ve. Hia chu akhang nina kin chun te chu, akichen khom lou jeh chu kithei pha lou ahitan ahi. Tua hi amaho jong khang li, khang nga, khang gup lang gei ahitai. Hia chu, amaho thusim jong hi ken jong kahe behseh tapon ahi. Hichu ahin, hichun ahinla, phai gam a cheng chu, katupau, U Jangkholun jong ama jong, phai gam a chengin, keiho jong kacheng uvin ahile. Hijeh chun, pute keiho chun, insunga tubul in kamang uvin, kin le dong jouse ama hi, mi kipah tah thei mi khat ahin, chule mi tohse khat mi jong ahin, chule mi phatah mi khat ahi ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun hitobang tupa kinei chu vangpha kakisa lheh uvin keiho jong kakipah uvin, hijeh chun katupau chunga hin, tuchan geiyin jong ama kasumil pouvin ahi. Hijeh chun kin le dong am jouse jongle, insung vaihom tobanga, tuchai vanga chu pang jing ahi. Hitobanga chu insunga hi kin le dong jouse a mopoh a, pang thei khat ahi, tupa kanei jeh uvin jong, umlou nung hijongle achunga kipa thu kasei kit un ahi. Hichun tuni hin tamtah sei ding jong kahepon, ken jong, ngailut chala chu apute kima iti chu pute beiya ama, lhan song kido dem, janglum song kiphut dem ti pa hi. Kapohnat jeh a chu kei jong chu hung ding kahi mai jengin, hichun ipi jongle, ama kithopina, ankote kithopina ding jong ima jong kabol jou poi. Hijongle Pathen in ama um tahih jongle, achate, atute, ansung aji achate ho jouse abonchauvin Pathen in, tunung teng jongle phatthei boh intin, hitichun amaho jong damthei uvintin, phathei uvintin, alekha simnau hen lang, natohnau hen lang, anchennau hijongle, vangpha tauhen ti hi chomcha a keiman kahin seinom chu hintin, seikhel lam jongle kingaidam ute, keima seinom chan chu ta. Jailai ten phat ahin thum uvin, amaho phat chomcha khat napeu uti ve. 2013 March tarik 13 ni in, isopinu neicha NC Doungel in la 500 val kasemdoh tan, pute pite sa eicha ngai bangin ka einumin, ati phat chun committee khat ana kisemin, tuvang chun program kichai chun dissolve chu ahitan. Hiche program kilhaipi lha nga sung chun Pu Jangkholun hi chairman ahin, program lolhing tah in achelha in, hiche program kimanpa hi tuchan video jong um jing nalaiyin, Churachandpur a program kimang lah ahin, Chavang Kut, state level Chavang Kut kiti ho umin, ECA khompi len, KBC khompi len, ahilouva le Kuki Inpi organize bolna, KSO organize bolna program thupi tahtah umin. Hiche lah ahin tuchan kimu dan in hiche Jailai program tobanga lolhing hi umlou lai ahi ti akihe in, kidang tah chun akiaipi nu neicha jong kipah in titi katahsan uvin, program smart tah a boilou beh a, thupi tah a chelha hiche program chu, lha nga cha kiboipi hijongle, Pu Jangkholun leadership, administrator ahilou lamkai them ahina asulangin. Hijeh chun hiche phat chomcha akiloikhompi a committee chanpi hon ama lhan song kido ding ahitan, insung miten in min phah uve ti jeh chun committee ho jong aum talou, aki dissolve sa hijongle, che khom utin ngailut vetsahna le jana vetsahna in pahcha choi utin thilpeh neocha khat jong pe ute ti ahung kigong in, hung kisei khom in. Hijeh chun tuni in eiho i culture lou ti ding ham, mi khat chu athi a le alhan song hi kol ho banga khurum jong ibol thei pouvin. Sepai ho banga keng khoto ta salam jong ibol ngai pouvin. Ibol thei pen u chu akoma iche uva, ngoi deh a itoupau hi, hipen dan ahi. Hitoh lhon chun, hichea phat chomcha ana kiloikhompi, ama lamkai themna noiya, anunga ana lhai a program lolhing tah ana chelha, atohkhompi sese, lungset tah in hung dingdoh uvin lang. Thil neocha hijongle ichai u chu, Pu Jangkholun in neipi hung dingdoh intin, loite ho jouse hung dingdoh uvin lang. Tunin, hichea alhan chunga alim akijih toh lhon in, jana sangpen ipeh u vetsahna le ingailut vetsahna in hiche thilpeh hi kahin pe nom uve. Local MLA Pu Tian Haokip mai kamu in. Hichu adang ho hi le local a um ngen chang tobang hi nau jong ama hi phai lama pat ahung ti hi, ama hi imu jing sao jongle hi. In dingdoh pi le ti Pakai min in kahin ti min ahi. Amen. Tun, banan chalou hitin. Hichea hin, Pathen vahchoi la hi, Pa Lenminsei Haokip aman eisahpeh uvin tin, aman asah chai chai le, kei hung dingdoh kit talouvin in neitea konin, houlimna phat chu ana mang pei pei ngalou te, tun Pa Lenminsei chu kou nei hi. Tuni a song idopeh pau, U Jangkholun, ama naopa, U Haopu Sem ahin, hiche ama hin aumlou nia akana ocheng ahin. Melin nalom poi, nathu kaja pulsin nachan jing hi o. Navon choi ding gel lou nahi. Dongdon ti thei lou nahi ta. Hung thou vo najang nakhulsin nako. Nangai cheng nusia khulsin nahi. Thangvahna kon hin ve, nalamtol cheng lonlhin chu me, nasi lunglai oi hinam o. Nasen angkoi le nalaijon cheng singsung ding gel lou nahi. Lonlhi thong go bang hung lhem o. Khulsin dingin kaphal pouve. Hung thou vo najal nakhulsin nako. Cheng nusia khulsin nahi. Thangvahna kon hin ve, nalamtol cheng lonlhin chom e, na silum lai, oi na mo. Chungthang van mun na lhun teng lei gimna ngai talou ding. Che masa chun le chu ngai cheng to. Nomin leng ta nate o. Hung tho vo na ja na khul sin na ko. Na ngai cheng nusia khul sin na hi. Thangvahna kon hin ve, na lamtol cheng lon hin chom e, na silum lai, oi na mo. Kipa um e tuni hi. Ipi a kasei ham tia ahile, athi ni chun bu ha jun a jun, kimanchah dan jong hahsan. Tuni hin kho phasel in ahile, kipa um lheh jengin ka u, tunia i umna chung uva hin, phat chu, achesa phat ijat ham khat in ama na mulim ta jongle, tuni hin ama geldohna le, ahilouleh ama mina i kimanchahna ho hi tuni hi a last mong mong ahitan. Hichun athi ni jong hin houlimna jong chu ka pate ho dang dang ho ka ngensen. Tunia hi chang khat chang ni beh seilou ding hi nom kasa pon. Hia chu kei jong phat chomcha hi kan man ding hin tin, kipa um in kiti le, tu chunga hitobang kin loupi tah i manna ho hi koiya hung kon ham ti ahin. Hiche chu ka unu hi mi tamtah hin aji thi jongle hichan gei dinmun ho hi boldoh lou a, gongdoh lou jong tamtah um in ahi. Ahinla tuni hin ka unu hin hiche ahin sei jing laitah hin kidang kasan ahi. Ajeh chu ipi ham tia ahile, in jong asan. Achung chun in hitobang program ho ahin gon kit ahi, kei hi kalungdong ahi. Ahinla aman tulai seithei hilou, tahsa dammo hahsatna jong akitoh teng le, ti chu aman lunggelna pa ho hi kihullelna ahilouleh ipi ham khat, leiset hi hinkho hi seithei hilou jeh a chu lunggel khat tahsa ding deisah jal a chu ahin gon in tin. Hichun aman hitobang ahin boldoh hi ama kona hi umlou a le, tuni chan pha hi chu hi umlou ding ahin, ama chunga hin, ka unu chunga hin kipana sangtah ama chunga kahin phong masa ahi. Abanin, tunia aman ahin gonna chunga hin, veng sunga houbung lamkai ahin, ahilouleh VA lang ahin, ahilouleh lamkai dangdang ho, u le nao, jat chom chom tamtah kithopi thei, ahilouleh insunga bepa ahin, u le nao hon, nahon natosot kit lou uva ahile, tuni program ho tobang hi lolhing thei kit lou ding. Hichun houbung mite ahilouleh khosung lamkai ahilouleh u le nao bepa ho panlahna jal a hi, hitobang kin loupi tah i man thei jiuvin, nachung cheh uva hin insung miten kipa thu kahin phong in ahi. Abana, hitobang program alolhin theina dinga chu, jet le vei a u le nao, sah le lhang a, aloi apai ahilouleh mun chom chom a um ho jong chu ahung kit lou ahile, lolhing kit lou ding ahin. Hia chu tohkhoh le jongle, ahilouleh tulai natna kidang dang boina hahsatna um jongle, hitobanga jet le vei a u le nao ho nang kalson tah jiuvin jong nangho chunga jong kipa thu insung mite a konin kahin sei kit in ahi. Abanin, pindan chungchang thu, ka u chungchang thu, themkhat kan sei nom in. Hiche, hiva lekha ibolna uva chun, pasal sagi numei li ati ahin, hiche va hin, pasal get kahiuvin. Hiche lah a chun numei li ahin, numei li lah a hin vangset umtah chun, khat seh seh bou hi amisuh ti ding ahin. Ahinle pasal li get lah a chun gup bou hi kapilhing doh uvin. Ahinla pilhing lheh vang chun gollhang a hin mi ni kathi kit uvin. Kei chunga hin gollhang khat athin, kei noi a hin gollhang khat athi kit in ahile. Keiho ucha cheng ho hi, mi thum ham khat hi, jineina na chele, imacha chanu chapa kahin nei hamham u ahin. Hiche hi toh kilhon chun kapenpi lah a hin tuni hin, keiho gup lah a chun kasei bang u chun, kei chunga ka u toh kikah pa jong chu, ama jong eidalha tauvin, abanin kanoi a pa jong eidalha uvin, tuhin, alhumpen pa le kei bouseh ka um ahitai. Lungset tah a ama chung dingdoh le phan ti. Ama hi keiho lah penpi lah a neopen ahi. Ama hin, tua hi keini bou um kahi lhon tan. Hia chu, tuni hin, kagel a ahile, ka inchen khosa dan ho hi, lhangpi khat gasei ding chun agom lama seipeh ding. Aning a ga chu sei ding tamtah um e. Ahinla, inchen hahsa te, ahilou lhasam te ana kihin. Ukhrul district a ana kicheng in matiang a. Hiche chun kaneo lai u, ahilou le, kanu jong hi, mi veise ahin. Akhut akeng, damlou, in khumong ahin. Ahinla chulai chun, sum le pai ahahsan, ahinla bang tah jong kijen jou pon. Ahinla ama hin, keiho hi genthei tah in khokha uva. Ka u jong hi, hitia chu genthei tah a, Ukhrul a hi, lekha ahin sim a jong chu, Ukhrul le matiang kikah jong hi, mel 32. Hiche va chu anchang kipoh a. Hitia chu kapa hin, thi them abol a, ahilou le thil dang dang, ipi ham meithal semna langa repairing license anei in. Hiche chu aman, hiche a kona chu sum le pai ahol a, ka u le keiho, chang ho hi in chom uva hitia chu, in boipi uva hin, ahile, gam hahsa hin, gamsa hahsa hin achung jong chun. Mi genthei, hahsa kihi chun, keiho hi dei bang jong chu kaleng doh jou tapouvin. Ahinla ka u hi, ama hi, hitabang hin, lekha jong sang, akham chu ahin simdoh in, hichea kon chun service jong ahin kimun. Ahinla, kasei nom pi khat chu, kanu hi, kasei bangin, mi damlou, mi veise ahin. Ahinla chulai a chun, sum le pai hahsa jeh chun, jen jong kijen pon. Akijen jou pon. Ahinla ama, taona kapan hana le katahsa hi, dam ding ahi, kanetna ho hi atin. Taona jal chun ama hi ahung damdoh in. Ahinla, aman, inchen hahsa in chun, inchen khentou ding le, ahilou le, ichen gam ding hi, akhohsah dan, agelkhoh dan hi, akidang in. Ahinla, ama hetthei chan in, insung nopna pa hi aum behseh pon. Hijeh chun ka u jong hi, agollhang til lai in gentheina a chom chom, vangsetna a chom chom ana toh in. Hijeh chun insunga jong kasei bangin, kei chunga pa hin, alou a kah lah lah thi, kanu le kapa jong hiti chun gentheina, puldouna hinkho ana mang jing lhon in, hijeh chun ka u jong hi, mi genthei tah ahi, ti ahi. Hia chu mi genthei tah ahina chunga chun, ama hi, atibep le, achenbep kung leu ahi, gentheina hahsatna ho hi, ana man ahi, ti ahi, ama hi, mi nomsa ahipoi, ti ahi. Hijeh chun damhen lang hile tua hi, halkhat hinkho nomna, themkhat hi ahin chepi ding dinmun ahin. Ahinla hiche jouse chu tuhin, ama leiset hinkho ahilou le phat, kitepna phat chu alhing tan. Ahinla mi na in kangaito ahile, pamai kasan. Kapat mai vanga chu, ahinkho chu in kichel theilou ahin ahi. Chukit le, ka u chunga kakipana khat chu ipi ham kanti kit a, kahin seinom kit chu khatna chun, ama hi, ipu ipa custom dungjuiya numen chaina jong hi ama hin, ana bolcha in kol langa kapute koma, hiche chu, ama chunga kakipana khat ahi. Anina chun ipi ham ti ahile, neo jo, anoiya se, ajinei chang ho jong hi, ipu ipa te dan dungjuiya upan alei ho jong chu, aman akham kham in ibolpeh soh kei uvin ahile, hiche hi ama chunga kakipana khat ahin ahi. Abana, ajou a neopi chungchang thu jong hi, damna lai le chun kideisah ahin. Ajeh chu kanu hi mi veise tah ahin, hia chu neopi jong hi kanu min pu ahin. Hijeh chun ama athi nunga neopi in ta MBBS simna ding dinmun hong lhah chun, Janin kakipah behseh mong kaimu thei lou, kakipah dan dan chu. Ipi jeh ham itile, kanu kana genthei na ho, ahilou le kahahsatna ho, kanun doctor angaichat ho chu kangaito ahile, neopi in doctor ahin jil thei ho hi. Ama chunga jong hin kakipah in, ahinla ka u hi damna la hen lang, eilunggel hile, phat ni a khan um hen lang hiti ho hi, ichan gam khat mu nalai le ti ahi ne. Ahinla, hicho chu eilunggel in hithei lou ahi ne. Abana ama chunga kalungkim lou jepna chu ipi ham ti ahile, mihem eibol thei chu ahipoi. In chu sadoh hen lang, a insahna mun a chun, athi jongle, ahilou le, kin ho jouse hon kimang thei tale. Hiche chu kadeisahna jal a kasei. Kachunga chetpa hin, ahilou le, ka u jong hi. Ajou a sei masang sei bang uva chu, thu le la langa hi amaho hi sunom tah ahi. Hichun amaho chunga hin, amaho um lai hin kei kalungmong thei in. Thil jouse a hi kinopsah kahin. Tuin kagel ahile, tujan jong chun, tukah hin ahing dan in kangaito un, athi vang hin. Tujan hin hiche kin ho kangaito chang chang ahile, janin imu jong kaimu thei hin, kalung aleng in, gam khat in. Ipi jeh ham ti ahile, khang akikhel tan, isei bang u chun, kanu le kapa eidalhau vang chu ichan ham khat lunglenna nei sangtah kinei ahin. Ahinla ama umna lai chun ichan ham khat lungmonna kinei ahin. Tuhin ama eidalhau ahile, lunglen um dan dan chu sei ding um ahin. Thu le la hen lang, ahilou le kipana hen lang, gentheina hen lang, hahsatna hijongle, ama hi kageldoh jin. Hichun ha kasa mama jingin ahi. Ahinla hiche jouse chu Pathen program ahin, ingaichat vanga chu hithei lou ding ahin, hia chu tunia hi sei ding tamtah kanei, ahinla hiche chu sei leng, phat no kino hia chu kasei nom tamtah um ahin, hia chu kamabana jong, ka unu in jong kin neocha cha ho, phat ho aman kit ding ahi chun tuni hin phat chomcha kaman ahi chan chun hisah tang katin. Kasei hiam jongle, kasei lhinglel lam jongle, ka unu in kasei lhinglel ho jong aman jong ahin ban jop thei hin tin, tun keima phat ni chan chun dan te kakipah e. Kipa um e ti mei tang kate. Ajeh chu, eima program hilou, Pathen program ahi tin, mihing hina ingaito ahile, igeldoh tampi um in, ilunghemna tampi um jin. Hijongle hiche ho jouse hi mihem in itoh ding imasanga um khat chu, ikimaitopi ahi ti chu, ken jong kagel lhahna khat ahin. Adeh deh in tuni nikho a eingailou a, mun chom chom a hung kalsong, nu le pa hin, pi le pu te hin, loi le pai hin, sopi u le nao ho jouse, ahung kalsong ho jouse chunga kipa thu kahin sei na hi. Ka pau thusim hi asei masa hon ijakai asei jou tauvin. Hijeh chun ken ama chungchang vang hi seida tang kating, phat jong akino tan. Hiche tunia keiman hiche song tona ding lunggel kanei na hin, kei jong hin kagel in, jong jong naote ho khat khat naseiyuvin. Imacha hijongle mi a dinga vang chu imacha ahipoi. Lhambu tabang cha hijongle in khat kasa in, ivetna hile asung lang chu avat lheh lhuh nalai in hijongle, gavetna dinga chun jo tabang dinmun hung hi in. Chule, hiche keu chu hilouvin, ama beh hi dam hihen lang hile thil chu mi ding hin chenna gina jong, quarter a cheng akihi jeh chun ichan gei kicheng thei dem ti chu jong hahsa hi in, hijeh chun hiche in hi chai tabang ahung hi toh kilhon chun, ama lhan sung hi kagel khoh mama jeng in, nei hih beh jong leng, apa lhan sung dolou a um ding chu kagel thei mong mong hin kakigel in, hijeh chun jong khatvei hi naote ho toh kakihouvin, hiti tin lunggel kanei katia le amahon jong, he u, nalunggel chu apha e, kei hin anikho chet hi hijongle, ti hi kagel a le amahon ibol a, ibol ngal ngal diu le anikho chu kadei e atiuvin. Hijeh chun ahi e, hiche chu ken jong kadei hin hijongle, eima lunggel kasei e tin kihouvin. Hijeh chun, kakiphatsah nau dungjuijin ken jong Hitabang lhansong hon na hi, don na hi, kahung ki prepare ahi in. Ajeh chu tua hi kei jong kalung hung mong deh ahitan. Hiche kadoh masang sungse a hi kei jong kalung ol thei lou ahi in. Ajeh chu ama hi insung aji acha ngailu ahi in. Chule aji acha chu min itiham khat ahou ding anom lou ve hin. Tun ama umlou nungsang hin, hoitah a kagel jeh le, ilungleng na tampi um jin. Ahinla, langkhat a kagel ji phat le, lungneo lou ding hi, eikeu pan kihilou tia, kakilhamon na tama tam hi. Hijeh chun, kasei ma bangin thudang vang chu seida tang kating ipi hijongle. Hiche song kandonna chungchang a eikithopi ho vang thilpeh kapeh nom in na. Hijeh chun, U Lhing jong, Benu jong hung intin, chule naote hon jong chun thil bel ho chu hithei le nang boina ni ngah le lhih vo. Kei a dinga jong, kaphat, kapau chungchang a kadinna achaina hiding ahitah jeh chun, katute ho, ajeh chu ama min pu ho hi li um um in. Kim jong kim maithei, kim jong kim lou maithei ahi na. Hijongle thilpeh neocha chang kanei nom ding ahijeh chu. Themcha khat phat kanlah kha jongle lungset tah in nei ngaidam uvin lang. Hi U Holjang aman eichohpeh ahi. Chule asunga thu kijih hi katupa Thanghouvin eijihpeh ahi. Chule athuchang hi ahile, U Neicha NC Dongil ama kakijihsa ahin, tuni hin amaho hin thilpeh hin pe masang kating, abanbana chu kahung che ding hin tin, tun U Holjang um am? Aum a le lungset tah in langa. Ama aum hih jongle ala thei ding dom um am? Amen. Ipi hijongle ama jong dam talou, hat talou ahi jeh chun, tou jou lou jong hi maithei in tin, akhoh a le hiche hi abana ding koi hitin. Tun katupa Thanghou. Ama um hih jongle ala thei khat in hung lahpeh u. Abana hile, U Neicha NC Doungel, ama athujih jeh chun hoi hih jongle, pon khat kan ve peh lang han che chu ka be ngun hin ve tin tin. Nang hin ve pi jing. Nangma jal a song kijih doh ahi. Chuchu hin tin, chule. Abanin song eihonpeh u, i pastor pa, pastor pa jong pon khat kan silpeh u, kan silpeh u. Chule, vahchoi la eisahpeh u, church choir te, church choir te, vah la thei ding khat hung uvin lang. Abana Pa Lenminsei. Chukit le abana hin kathilgon dan hi. Houbung te hi, iti seidam thil khat peh lou ding hi kagel thei mong mong hin. Hijeh chun apa mela houbung in ipi ham nehkhomna, ipi ham khat um teng jongle me honna ham, bu honna ham amanchah dingin houbung te bel khat kahin peh nom e. Kapau mina kiching dingin. Khatvei hin sim nge o. Presented to CFC Church in loving memory of L. Jangkholun Haokip by Lhingboi and family. Chukit le tu hin aminpu ho hin kouving kating. Aminpu amasapen hi Lunkhoin ahin, sopi numei khat sunsun anei, ama acha neopen ahin, ama minpu hi chun Lunkhoin, Gigin hung hen lang, neocha hijongle napu mel a nakimu dingin bel neo khat kahin pe nom e. Abanin Lunminthang. Ama hi Ngamlal le Ningboi chapa ahin, ama jong hi ama minpu anina ahi. Abana hi Lunkhosei. Aum talou, Sontinpao chapa ahin. Papa cha. Ama hung hijongle ale thei khat nahung la thei u ahi. Khat penpen in hung la jing vo. Abana dingin Lundoulen. Lundoulen. Kachanu atahpen, acha aneopen ahin, kapau minpu ahi, hiche hi. Hiche hin tin chule, hiche hin, kin kanei sih hen lang, kagentheina ahiloule kakipana hijongle, nasatah a pan eilahpi, katubulpa Henkholeh Lelet, ama jong pon khat kahin silpeh nomin. Lelet, Henkholeh. Thithim hung lahpeh kit o. Chule abana hi Bepa Heramang hi. Ama hi Be he. Bepa hin lung sil kate. Chukit le, tua hi pute ja hung dingdoh Pu Tinkhup. Ajeh chu kapau chunga athuseina, achaina jong ahitan, pute jong pon khat kahin lhonpeh nom. Thilpeh chaina, Sunday School te, hiche Hingjin pa cha thingphung iti dem, apeh nom hiche hi aman. Safety education angailun. Sunday School hi athi chan geiya alunglutna, na toh da khat. Tuni namte hijongle um jing ding, hing jing ding hiche hi Sunday School te present hin kahin bol diu ahi. Tun Sunday School oja ho um jong mi ni hung nang lahpeh phante. Iham tia bol man lou, toh man lou ma jongle, hung seipeh nalai thei u ahi. Ahinla, phat u hi, in tolchai dan uva hi, kahet dan ahitan. Pung 2 le akima in kipat u hin tun, pung 3 le minute 50 hin, pung 2, pung 1 le akeh jong hinglou, pung 1 le akeh jong hinglou, phat iman u ahi nalai in, adeh in, hiche phat sunga, phat kitup tah a, chamkim tah a phat imang ho loi jouse chunga conduct hinan, Pakai Christa min in kipa thu kahin sei nahi. Chuteng le, phat a pat a itaonau sanga hoijo le hoijo a, jou thei chai thei a ihin koi uva, i Pau Pathen sangtah in kahin thangvah nahi. Bepa phat na Pathen ti ve. Anja chu thilpehna chu gop le phari hin, jong le pi kit tau ti ve. Kipa um lheh jengin tunia U Lun chungchanga hung jouse, ankong sot louva nache lou ding ti chu. U Lun ngailutna jal a, ama chungchanga nukhah khe ahi jeh chun, an kisemin, sanel ho ding jong a, akibol in hijeh chun, ibonchauva ankong i um diu. Tua pet a, in lang kiche cheu le, in a ilut uva, ineh peh peh ding jeh chun. Hiche hin, mipi ho jouse kahin ti man ahi. Kahung dingdoh ngel le U Lun chunga Lun hi district headquarter kahung um ma pet, mi khoh tah, mi gilou tah, mi jang tah ahi. Keini hi iti kingailu kahi ham ti hung kipetna hi, kei hi Chungsei mi kahin. Election phat le ama hi Pu Tian mi hin. Election le bol kitala kibol hon. Election hung kichai chai le kakou hon. Mi jousen jong kidang asa. Mang, U Lun, politics, politics bol ding, khosung hina chu, khosung hina bol ding hi. Hiche hi kalunggel a hung kituh a. Hiche na hi tuni chana hi, be hilou, be kina in mena ken jong. Ka upa chungchang a, athi ni chun, boi be chan mi ho, iti bol dam, iti jen dam ti, kagel le kali jong asuh men hin. Tuni chaina mong mong hi chun, program jouse, kali ni don bu nei le. Hi chun, hijat in inopi uva, hijat a kino hiche ithing jeh uvin, nangho jouse chunga kipa thu kahin phong in, boi bonchauva inkong isokhom soh kei diu ti hi kahung taona ahi. Conduct kahin lahna a, mihem hi jeh chun bolkhel toh khel toh umkhom jing akihin, mihem hi bolkhel seikhel um intin, so chu mai le Pakai minin ngaidam u hitin, tun iphat u chaina lut ding hitan tin. Phat kha le ankong taona hi Pa Khaimang, Secretary, Executive Committee, ama Pakai minin ikou tauvin ahi. Ingailu uva, ilungset uva hing jing uva nam ka Pa u Pathen. Pakai nangailutna lungsetna ichan uvin. Kalennau vannoi leiset, boitheina hahsatna jat chom chom in alhun den laiya, hilai muna tuni khoa program songdohna ding kangailut tah Upa Jangkholun hetjingna dinga insung mite in tougotna nei ho nangma in neisuhbulhit peh uva, boina hahsatna imacha umlou a ka Pathen, ka program te jong abul a pat a achaichan jong nachai thei neikoi tah jeh in, naphatna jal le tiket jeh in nakom kipa thu seiyin namin theng kathangvah nahi. Hingjing ka Pathen Pakai, nangma in tuni a thil kibol hi nangma loupi kiphondoh nahi a, chubana jong insung mite in angailut tah u, apa u, chisong adonau chunga hi ka Pathen, amaho dinga lungmonna ahitheina ding phatthei neibohpi ding jong nakoma katao kit nalai nahi. Ka program ho phat chomcha kahung kimanchahna sung uva, mihem kahiuvin kabolkhel lungsetna neingaidam ding nakom ngaidam kathum kit nauve. Chule tuni khoa insung mite in ahung khom ho jouse ngailutna ankong abol u hi ka Pathen, tua hinna ding kahi tauvin, chu jouse nangma in leiset mihem khutsem le thilbol ahiloule kahetlou, kamu theilou, dammo theina jat chom chom um thei in, chu jouse nangma in neisuhtheng peh uva, kaneh ding kadon ding ho tahsa damtheina, lhagao lama kalsang sebe na le chubana jong, ama kangailutnau ahiloule hichen kong kansonau, khat le khat kakingailutnau apunna hijoh theina ding phatthei neibohpi ding jong nakoma katao kit nalai nahi. Nachat Hinglal pen le chonse jong ka Pathen, tu phatna ka program ho neichaisahna jal uva kipa thu sei le mabana kaneh ding kadon ding nakhut a pedoh a thangvah puma neijahna chu athisan theng tah lhadoh a Pakai Jesu min in nakom katao nahi. Amen. Photo kan lah chu ka jao ta. Program kichaina ma hol he hoi ve. Kal thei ve. Kan kam te. Phai, phai, cho ja lai program lo hin he on he. Kei vang ka le ma kai pui, jong le ha ka kai pui. Jesse. Hello, lang view. Nanu lam jeo. Thi ve. Okay. Memorial. Okay. Ibola tuisa nahol ham? Kung sot dia nung ana. Na kithutu ani. Iti le ne ding ti o. Mi kichai jong nung na. Wow. Video be na. Nin ka man ta te ni. Na na hu ba. Video.